Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana aku entah samo pandangan awak, pencarian awak entah indak ya. Ambo menyampaikan kesimpulan ya. Kalau ndak samo pencarian awak, ndak samo pandangan awak, abaikan aja sana. Tapi kalau samo tolong bagian ya. Lah. Jauh berjalan banyak dicari, lamoy duit banyak direso. Ya. Lah diikuti tanggo naik, lah ditelusuri tanggo turun, dilayangkan pandangan jauh, ditukiakan pandangan deke, lah mengong ke suwok mencari ke kita. Anan kesimpulannya kini yo Allah banyak manusia nandak manusiawi, lah bak candu hewani. Ba nanda inyo aja nan terkenal, ndak inyo aja nan top, ndak inyo aja nan kanyang, parui itu lambuang itu. Kapan paralu nyomatiannya orang. Ndak jaleh nyo emak-emak ke pasar aku tuh nyo jambretnya jo. Banyak nang kai duit. Biar orang mati. Baanan kejabatan tu masih dapet dek nyo, manjilek saja dia jadinya. Mau itu pencarian ambo sana. Dek sana bah. Pulang pulang tu ke di sana siang. Cuman pertanyaannya, kawak pediakan mau dikoko tarui. Itu pertanyaannya sampai bilo. Kalau ndak wah sial lai, kalau ndak kini bilo aja lai. Itu judulnya sana. Itu pencarian ambo. Lah banyak manusia kini go bacando binatang. Hadis menyebutnya hadis sahih, hadis hasan go sana, golongan hasan hadis go. Sahih. 6 tabiat binatang ditularkan oleh setan kepada setiap manusia tanpa kecuali Nabi Adam alaihissalam. Aku bahasa Arabnya gua. Saka, sorik, kotil, mutawakisi, kaslan, dan tanah. Kamu sabuin enggak? Kalau enggak tahu, tanyalah ke ustaz terdekat. Cuma kalau payah lo kan, kamu enggak lo mempersulit doh. Ambo mau sabuin gua. Alih bahasa Indonesianya dari atas itu urutan sampai ke bawah gua. Tabiat permusuhan, tabiat rakus. Tabiat pembunuh, tabiat keji, tabiat pemaleh, tabiat utak zina. Itu tabiat binatang. Kok penyakit gini gua sedang merebak. Lah. Kok tuh di Minang kok serial kampe lah istilahnya kok serial kampe hal-hal kurui karu aja kusui pola pikir Minang. Lagi-lagi penyebabnya pun sana ayo. Minus sejarah era Nabi, era khalifah, era imam. Era Rabiul Tsani. Era para bani. Bani Umayyah, Abbasiyah, macam-macam. Ndak bisa menempatkan modea keadaan wak Minang mode itu tu pada masing-masing era tu ndak bisa jawab tu. Kocek. Makanya kalau lah abu-abu sejarah tu banyak orang-orang cokala dia. Orang-orang cok pantek di Minang tu nyobuinya ciptakan sejarah baru. Banyak tu mah. Lebih kurang aja orang tu lain daripada bahasa carui embo. Soalnya orang banyak nanya kicu, orang-orang banyak nanya rugian. Kalau ambo cek mengecek aja nya. Tak ada orang nambo rugian. Kalau masih sakit hati je lah sana tu berarti masih kurang jauh sana main tu mah. Masih dakek jalan sana tu. Kalau lama sana duit mau lah tu dah. Kalau lah abu-abu tu banyak korban kicuh tu mah. Nan kedua maknawi karuah jo kusui. Ibarat batang kayu kecewa ini makna ngaladia kan ibarat batang kayu kecewa. Batang kayu kecenya. Ndak bisa, ndak duk kadar akalnya memandang nanti ibaratkan dek ibarat doh. Dikecean doh onda gue ibarat oto je kan. Hanya onda nih celia.
Ndak utuh dia pandang dah. Itulah kira-kira. Saking lah dikutuk kalau mula hilang rasa je preso. Nalar itu rasional ndak ada dah lai. Hah? Mengecek ni bendanya. Jago adat je limbago, adat diisi limbago dituang. Coba tanya, mana adat je? Mana limbago je? Baca ro mesi adat, baca ro menuang limbago. Tando awak di luar diri awak nan adat. Di luar diri awak nan limbago. Mana di diri awak adat, mana di dalam diri awak nan limbago. Ndak bakal runcian dek barang do. Mako bi tengak-tengak. Pai-pai lo karena politik. Jadi bola lah ranah politik itu. Kau ndak ada orang tu mikir kaum dah. Nenek mamak nang kadang bahasa batua kecewanya keceknya itu penghulu. Lah jale nenek gua beranak. Mamak gua tukang jago pelihara. Alah bawa lomo masalah mak peak kada BTB adanya sangko nenek mamak gua penghulu. Anak nenek anak lo tahu jadi diri dah. Ndak merasa dirinya tu nenek. Kalau nya peragamanya ada orang ulayat pusako, ada rancah, ada orang rumah kadang. Mangango ya. Jo kaum ndak ada nabi tahu surang ada. Kok kesalahan ketiga kok. Ndak ada manajemen. Ndak isi kesimpulannya ndak tahu cara menjalankan amanah, punya pangku-pangku je. Yang penting lah dapat galah, yang penting laptop. Senang nya mah rugi namanya tu. Mana kasa ucapan je perbuatan kira-kira di sana. Awak gua orang pasal sana. Awak gua ndak ada walaupun modeko na penampilan awak gua ndak munafik di sana. Awak ndak pernah menjual ayat doh. Duduk siko duduk sinan peti. Ceramah khutbah peti. Awak gua ndak munafik doh. Cuman nan jaleh sana, orang menerima azab, menerima musibah, mana tiba-tiba doh. Kalau lah kampanye itu sana, gua hadis gua top benar gua mah. Jo uas sebagainya pandai mengecek itu. Nan menyuap, jo nan disuap, sama-sama haram pitih kece kan. Itu kenal sana ada tuh. Bisu gua kalau pilkada gua nya santer lah dia sulit tu mah. Apa cuma untuk perkara kampanye aja des tu ndak. Kau masuk ke rajo sana tu menyuap sana. Tu gaji dan balantan semua itu haram tu mah. Wajar ndak menerima azab? Wajar ndak badan surang itu jadi tumbal? Anak nalun kanai benar lah. Capek lah balik, capek tu baik. Itu kalau samo pandangan awak, pencelian awak. Kesimpul kalau samo, kalau ndak samo lupakan, abaikan bahasa orang kini. Lah sana, segitulah dulu. Aku serial kampek pembacaan atau publikasi hal-hal karuh aja kusui pola pikir Minang nan mundur.